Bijak jenang menatiang nan tahu digarak dengan raso lah tadanga yang berbunyi iyo di dalam padaupuran. Mako ditiliak dipandang-pandang cukui berisi cawan pinggan lalu berdiri si bujang palagan tangan menatiang ke ruang selo takanak kupiah di kepalo laki si sampiang tanu lamo. Jawik bajawik cendo piriang lego balego cawan gulai teko gadang memecah ruang cangkia ketek babilang tangan heralamato memandangi. Ya kepada susunannya di tengah awan bajomba di tepi samui bairiang nago bajuak kiri kanan berisi langkuk semparono sanang hati sayuk pikiran bak umpamo bintang di langit ibarat ombak di lautan. Limbak nandari pada itu aluran nasinan ke tengah jika dinok dimanuangkan asa muasa dahulunyo padi sirani rani Aceh tumbuh di padang petapaan iyo di lereng kedataran di jamu adek putih linduang bulan masih nembukan nalang-alang kariang di singa paneh patang. Datang paneh dilingkuik-lingkuik tiba hujan di kakak-kakak secetok aram kok diayam lah kami mengkosiohkan.